motse la Mangaung ka mora dikgwedi tse sisang bohlanong ba le pusong. Tlhokego ya botsitso le phano e fokolang ya ditshebeletso ke bohobe ba letsatsi le letsatsi. Ka mora dilemo tse pedi Mmasepala o le tlasa tsamaiso ya puso ya profense. Mmasepala o ntse o ena le mathata a ditjhelete. Kgetlong lena o tla kena mmuso wa naha mme o tla kgona ho tisa letsoho ka matla. Mme ho boetapele ba Mangaung ba Mmasepala wa Mangaung ho bona hore na ho etsahalang hobaneng ha ba sa be le tshebedisano mmoho o ka etsahala hore ho qetelle jwale le hore lekgotla ka bolona le aqhala. Hara diphephetso tse ntseng di tswela pele Mmasepaleng, mekga ya bohanyetsi e batla ramotse Mxolisi Siyonzana a hate kosene ba re o hlolehile ho nehelana ka ditshebeletso. Le yona national government ha ba sa lokise bothata bo bana hlanka bana ba romelwang hore ba tlo lokisa mathata ka hara Mangaung ha ba tlo kgona ho lokisa hobane dikarolwana tse ka hara ANC di etsa hore ba se ke ba kgona ho fana ka ntwe ne bitswang ka hore ke phano ya ditshebeletso. Re maemong ana re le baahi ba Mangaung ka baka la maqulwana a ka hara ANC o hopole hore ba lwanela hobane ba ya di-conferenceng. And only time will tell if that is truly the true intentions of the ANC government and to prioritize good governance and service delivery. Komiti ya nakwana ya ANC profenseng e a dumela hore hona le dikgulano tsa dipolotiki Mangaung. Mathata ana re bileng le ona mona Mangaung a entswe haholo ke qhobishano ya dipolotiki. Mme qhobishano ena na ha se qhobishano ene le ka ra ANC fela. Mekga ya bohanyetsi e ikanne hore e tla beha maemo leihlo le ntjhotjho. Makgala Masting, SABC News, Bloemfontein.